Molly, cos y dau gyrru le? Gairí go bralam dan Katie. Tig, Scotty. Dear and Captain ar an cóirthúirt na Cailíní leis an armlón. Ír sé inis. Se, dúir sé ag mar sé ábharín trom, dus na Cailíní sais. Shag, dúir fi lámh cúntíh, ans go cinn tú gimach an Cailí nuair a súfnas. Tuairt a cloutóg dat sé gan nómit. Dim ag mar agus Eileen go hinse gílach torna narí a táig tastáil. Agus tá si gama ábalta an trosaí an Afganíon lámh cúnta uamh se. Well, bheas mar os rud é nafil mar a bhd a goman man go mbeidh roinn takeíocht agus beidir féthireacht uathe. Féthireacht. Féthireacht. Éisteagaí a garsún agus éisteagaí go géir. Ní Cailíní Aimsire an Cumann dus na hÓglaigh, ná níl míad na ann le freastal ar gacachení. Ní Cailíní Aimsire an Cumann dus na hÓglaigh, sin cróga clista agus brahan bóthar Cailíní. Mas tachtarach níos moblad, spíorach níor leis, is singe atá gníomh, réitomí gacin aig, ní galú carn argad, is méis nach na cás, ní gacin eile antar tá an Cumann ut le cás. Ní Cailíní Aimsire an Cumann dus na hÓglaigh, ná níl míad na ann le freastal ar gacachení. Ní Cailíní Aimsire an Cumann dus na hÓglaigh, sin cróga clista agus brahan bóthar Cailíní. Mar a chuidir fuair a níl na cos sin, ach leis an cach a bhócaint tá sibh Radharc. Mother left a horror when three lost a garçon. Ach nó sig mis a dutse, Sáiteús go hon. Ní Cailíní Aimsire an Cumann dus na hÓglaigh, ná níl míad na ann le freastal ar gacachení. Ní Cailíní Aimsire an Cumann dus na hÓglaigh, sin cróga clista agus brahan bóthar Cailíní. Tá sibh sé an tábha ach gan é capi a fuoi. Yen na disca sharib, var off we shift go cuib. Come an hour of lit the Arab, contractor garçon og. big ankle tar na oxys agus Sin a cahab hog. Ní Cailíní Aimsire an Cumann dus na hÓglaigh, ná níl míad na ann le freastal ar gacachení. Ní Cailíní Aimsire an Cumann dus na hÓglaigh, ná nóga clista agus brahan bóthar Cailíní. Ní Cailíní Aimsire an Cumann dus na hÓglaigh, ná níl míad na ann le freastal ar gacachení. Ní Cailíní Aimsire an Cumann dus na hÓglaigh, sin cróga clista agus brahan bóthar Cailíní. Ní Cailíní Aimsire an Cumann dus na hÓglaigh, ná níl míad na ann le freastal ar gacachení. Ní Cailíní Aimsire an Cumann dus na hÓglaigh, sin cróga clista agus brahan bóthar Cailíní. Carcolor, Molly. buclí maithe. Rónaring Molly. Cur patrol tans muilering ar ashlí ar neis. Cad a hála do a bhra. Chnig mar an patrolaí tacht mar dro trí churtha. Fiar in the boscí chur bhelach agus chur tí smaláha chacha faoi tarrátin sa chlí. Cad faoin na saidúí. Víidir cardúil go maith, nuair a dúrmar nárámar ach ag fille ó cuairt ar an tíonling in Insigíle. Cuidir haar neis a drómhá crama ní san. Ba í móra agus a clisteacht a ghábháil an aramlón. Beic, tear agus fáid cristóir le ara thuirta. Jo sé, Tá na tans ag duineh scrisaring sa cheantar faoi láthair. Tá mí teantathe isteachchan nar dithe féinnig go cogeolis. Tá carcolor. tá doctor fáilte gom? Hey, níl cála go fóil. Ar ein cumna, cabhar an áthir. Beic an seo mára. Cur míad an stiff seo i bhlach láthairach. Tá spána sada mé. Cecolor ach tá sé tain. Ní sé róilc. Ní sé bris ar ein cumna. Clúda le héadaige, agus ná úmpa réonras rófrám a feidh tréimhse. Gur mágad. Well, big an billig tax a fust. A great fá. Tá mé go brúna fi go fuist. Well, níos fear fós. Beidir gur tóra méid it
Go parsant, eh? Tíanna leat is spanna huidir mná agus is spanna torad a bhringi isa. Never the bóthar dig, guring the package in his agus a rúr ar Sé másin. de bheithhar talán de grás tá tíanna leat is spanna hu idir mná agus is spanna torad a bhringi isa. Never the bóthar dig, guring the package in his agus a rúr ar másin. Sé de bheithhar talán de grás tá tíanna leat is spanna hu idir mná agus is spanna torad a bhringi isa. Never the bóthar dig, guring the package in his agus a rúr ar másin. Glór den ahar agus an bhach agus an sprid nef. Mar a bhír dúis mar a tá fós agus mar a bheith le saoil na saoil anna. Ne fion bara guiguring. Guiguring. Ne bheilin ó chorca guiguring. Guiguring. Ne chlóid ó híl na bhóir a guiguring. Guiguring. Ne robnais guiguring. Guiguring. Ne vester guiguring. Guiguring. Agus ne padre guiguring. Guiguring. En naar six brit ne ver. Oh, fwy de vaart. Einish vader rien. Has je naam dat je ook niet labig, maar wil je ze goed? Ik een fwy de voor haar meiden. Maar ta fuilig heb je lekker mag ik verder tieruit. I heb meg, det er med padder da. Dine garsoen, I heb niet je stoor, kolles af. I heb I bheithbham. I heb eilien, kolles af in is stoor. O garsoen in kloos is je vader rien. Kun ik even Gníomh se fadrínar? Wel, wil je ze goed is. Is verder le sjoen niet kwijt voor je. Is er het van de gaan zien, maar nog goed ibre. Kasule sagert tas goed. Agus ta koppel led nu bochel glikse frosten zo. Agus hugger er les einem fadriner agus dan an einem les o hin ele. Ní de bhacha an éhhaig. O Virginie hen necher. Ak macht de koers na lingen ha me her line feeding op nacht deles. Hugger mer stachbar bochel Aimsire agus le erre hoe ta koppel blieno hen. Ní a bhí sunna gom, tá an tális agus léir. O Virgin. Is gaan voor de hesef na daig de tabish nische vader nach ga. Is gát an ceart a gúr. Abram en ach breini na got links ar den túswas. Is go big, tá sé fúr a ggóhananta. Go breg jod mo delags na grima se. Hi, Mom. Time can couple of blankets of rush all the Christor and so. Rogel can make sure wrote her madden going. Cark Lord. Tá se sin go brer fad an va. Inische vader. Could Santa Christor and make breini na got ar den túswas? Big, tan do rólach meg. Well, could she test na recha ma? Go stop, Patrick. Mei, ní bhacha belis. Oh, Tá sé an Virgin. chumtum. Oh, ma galore. Íha. Eva mar se. A haig túr cúpla glyn elis am ar eich ferma. Cada ecyn Morris led sin neker. Tá sé ofrin ashtuk. Nische voch li. Is om mi dynnig die. Olig is os. Santa. Captain, tá tuairisc fáite going go bhfuil gá leir de haidúirí sáta sa bhóthar ag an Tuairín Dubh. Cadíad na hórtha. Tá geiste go le sáite. Tá cumar an scéal, greibh roint armor placing atá trom go maith agus dúirid ar sáta sa clí ar thaobh an bóthar. Tá háid. Tá ceannacha sáta timpeall 200 slát ón Tuairín Dubh agus an ceann eile sáta leabhhí le siar an bóthar go céim nia. Sí trom ordathe. Begaring na hÓglaigh a thuirt le chéile Radharc. Cinnte,
Gólum e cémaní. Ola bhígí sé féin. Tá náid sáite an bóthar. Tá is a gubh chatála déanamh. Tá an chár chatha tagathe. Chun harim. Agus mé I grúthaíocht an seo, bhfuil mé le Danny, agus Ger ó sé. Tá thúsón hana féin le Christóir ó Lúsa, agus tigh ó Túma. Chur scéal ó Cumann go Denlí hán cathair, Pat Murray, agus Jack Moynihan. Bhíodar ag obair ar an ngortaín fhluk. Fágan son, den téad, Dunacha ó Chránaín, John Maxine, John P. ó Chránaín, agus Connie Gúgáin. Aber le Molly ní Chránaín, agus Eileen í Homa, na Gníomh agus an Aran na Huairt. Agus aber le Mags Tommy van nún siar osta fan óga. Ai róig sé seo gar fós. Bólam é cémaia an bhíonn níos sin féin tá náid sáite an bóthar Thais a gling chatála déanamh tá an chár chatha tagathe bólam é cémaia an bhíonn níos sin féin tá náid sáite an bóthar Thais a